Ua lo lus hais no na, ntawm lub tsev yog koj txhaj mas ua rau niam thiab txiv nyob no ces nqe txoob nqe tso, nqe noj nqe haus ces tag. Yuav no nqe taub hau xya lab xwb no. Ces txaj ntawd ces nkawd khiav kuv. Koj nyob yog? Cov ntoo, cov ncej xi mas no, qhov rooj, cov ntoo no los kuv muab, cov qhov rai qhov rooj no los kuv muab kuv ntoo mus pauv los ua xwb los. Ces li noj haus ces thaum tias ua tsev rau niam tais yawm txiv nyob lawm ces plig a tsi li, yug me nyuam tas mas yug, yug ob tug me nyuam ntxaib tas mas ua plig xwb os. Yog ces tus vauv twb yuav muaj rau 10 xyoo puas yog? Twb yuav muaj rau 10 xyoo los yog. Ces twb yuav laus ib yam koj yog. Tab sis txawm laus thiab hluas los yog sib sib hlub ces ncaj txawm yuav los kuv tsis kam. Yog mas, sib hlub ces nws nyob nws yog, tab sis mas tsis sib hlub muab nws hau ntiab ntiab ne puas yog? Ntiab ntiab ces muab tau tsib txheem nyiaj ntiav nws tawm ces nws thiaj tawm los ne. Phauj, qhov no hmo nim no hnov koj tias nws kom koj mus muag cev rau nws siv nyiaj puas muaj na? Muaj, nws yeej hais txhua hnub. Hais txhua hnub. Nws los nram tshaj hauj lwm los ces los noj mov noj hmo tas ces ob niam txhob txhob puab ces nws cem tias, nej txhob txhob puab nej ces nej niam khwv nyiaj ces nej nyiam nqa nyiaj nej siv haj yuav mov peb noj no nej niam. Mus muag cev pem ob phav pem ntau no ne. Ces nws yeej hais txhua hmo txhua hnub rau yus. Yog hais ntawd ces kuj tsis hlub yus lawm. Yus tias nws tham hluas nraug na, nws muab hais li ntawd tas ces tom qab ces nws yuav xav tooj rau kuv ne ces cov yog nws xav nws cas nws tias kuv tham nraug heev li, kuv yeej tsis ua noj haus rau nws no yom. Ces kuv thiaj tias yog tias yog kuv tsis ua noj tsis haus cas ib hnub ua koj twb tsis noj no na, ces cem ntxub yus. Ntawd cem thiaj thiaj los. Yog muaj mus ces yog koj txiv txhob coj los ces koj yeej laib vauv Hmoob lawm yog. Vauv Hmoob mas li cas no los txawm lawv txom nyem los muaj niam pog txiv yawg hais lawv los muaj tus muaj kwv muaj tij hais, ces muaj chaw mus zog yog Nplog ces lawv tsis hlub yus lawv ntiab yus ces yus nyob txaus nyias xwb. Li muam los ntsuag ntsej ntsuav los muam yeej hais tsis tau ho niam pog txiv yawg hais tsis tau. Dab laug ntawd los hais tsis tau, nws tawv tawv na. Txiaj hais tias lawv tsis xav hais. Lawv twb nrauj peb tus poj niam ne yom. Ces yog no ces muab hais ces koj txiv kuj hais ntawd ces tham hluas nraug los tham tau yom. Tham los tham tau li los tau yom. Ces yog leej twg pom leej twg ho pab hlub tus phauj no los kuj no sau sau ntawv li hais tias kuj los nrog tus phauj no tham ne yom. Muab qhov lus kaw Nplog kaw ntawd tso kiag YouTube mos. Koj niag Nplog hais cas, koj niag txiv hais lus cas tuaj? Kuj hais ob peb yam thiab. Tso kiag rau YouTube mos yom. Seb nyob ntawm koj xwb koj puas yuav, yog koj yuav los nyob ntawm seb koj hais cas thiaj xa rau koj lawm. Yeej tsis yuav li os. Kuj hais lus tseem hluas li. Ntsia tus neeg plaub hau dawb dawb yom kuv txiv ho, tab sis mas nws yog thwv neeg Nws tus neeg sab soob li. Nws hais lus zoo zoo koj tus txiv neej tab sis nws siab phem no. Ua mov los yig tuaj no. Qhov nws tias ua personal dag tsis tau kaum tawm lab. Personal, personal qhuav yom, muab yus lub npe nyob personal qhuav yom. Yam li muab nws Nkag peb ntawm mas no qhuas nrog tus txiv. Ib tug ntxhais muab xa rau wb, los phauj, los koj muab xa rau wb nrad. Ib pliag koj txiv txiv siab hais li cas. Koj tias tsis yuav los tso. Xa ntawd ces Hmoob thiaj tau luag tham koj yog. Yog muab tso ntawd mas lawv thiaj tau luag tham yus, tsis tso tau luag tham. Lawv ntshai yus. Yog tias yus yuav los yus, yog yus yuav los yus twb yoo xav mas yuav thiab. Yog yus muab tso kiag, yus tias yus tsis yuav los muab tso kiag lawv thiaj tau luag tham yus thiab muaj nrog. Ai, koj xav noj los. Ntshai nws tias nws rau txiv tsis tau tus tawg na. Ntawd hais no yog hais tias, yog tias nim no koj kuj tsis tau nyob nyaib pais ces nws kuj xav tias yuav foob koj thiab no tab sis lawv muab nws ua npais hoob foob koj tas muaj 10 tus hnab los. Ces mus txog tom kheem, lawv lub kheem pem no yom, ces muab saib los mus ces koj tsis tau nyob nyaib mus nyob pem. Ces koj tseem nyob rau nram no ces lawv foob tsis laib koj. Ces nws kuj noog cov me nyuam no yom, nws nyob ntawm cov me nyuam hais txog ntawm koj ces yeej koj siab mus li, yeej koj siab mus, koj nyiam leej twg los koj tham koj, koj yuav koj pais lawm ho hais txog kom koj rov qab los, rov qab mus nrog lawv nyob ces rov qab mus los tsis zoo dab tsi lawm, tsis zoo dab tsi lawm. Nws kuj noog cov me nyuam na, nws noog cov me nyuam ces nyob ntawm cov me nyuam xwb na yom, ces cov me nyuam hais tias yog koj twb mus ua poj laib thiab koj twb mus li ntawd ces me nyuam tsis kom koj rov qab mus no ces koj txhob mus lawm. Kom koj txhob mus lawm, me nyuam los tsis ua koj thiab, tus txiv los tsis ua koj, koj mus los tsis zoo dab tsi lawm no ces yuav ua plaub rau koj los yeej ua tsis tau ces nws tso koj kev pais no na. Nws hais li ntawd kawg. Ces chim siab dhau, lawv yuav yus mus laus no, hnub lawv tsis xav yuav yus mas lawv tsis cem dab ces. Li lawv pheej cem cem Hmoob ces heev rau Hmoob xwb. Yog Nplog ua rau yus ces kawg nyob kawg kav liam li no xwb. Li tshoob li kos tsis tau los kav liam mas. Kav liam, tshuav yus rov qab los txog ces kav liam. Tshuav yus tus neeg rov qab los txog xwb mas. Zoo qhov tsis tuag. Tsam ntsis nws muab coj mus ntsaws qhov dej mas yuav nyuaj siab, Nplog mas muaj siab phem to thiab. Coj mus tua coj mus muag rau Suav, coj mus muag rau Suav. Phauj no mas coj mus muag rau Suav mas lawv tseem laib teg nqi thiab os. Tseem mus no ne, nws puv 22, 23 xyoo xwb. Ces muab los mus ces me nyuam ntxhais xwb. Koj niam twb laus cas koj niam mam xiam na, tseem hluas hluas los? Yam koj xwb. Koj niam mob cas? 45 xyoo. 45 xyoo mas tseem 45 xyoo. Yam li no kuv mas. 45 xyoo los. Noj tsis tau mov, noj tsis tau mov, tus neeg no tsis haus dej os. Muab hais li mov. Nqi li no. Dej qhuav yom. Seb yus qhuav tas ces tuag. Ntxhais lawv phauj nyuam qhuav 22, 23 xyoo ho. Koj niam ces nyuam qhuav 45 xyoo xwb yom. 45 ces kuv nyob tau 30 xyoo xwb. Kuv yuav 15 xyoo ne. Koj yuav mos thiab yom. Thaum ntawd ntshe koj yeej, thaum ntawd kuv 30 tawm xyoo xwb. Koj 30 tawm xyoo yom. Xyoo yuav xyoo 93. Ces Phauj Lis tus hlob ntag. Phauj Lis tus hlob. Phauj Lis ces yeej yug pem ub los lawm. Phauj Lis ces niam loj yug yom. Loj yug. Ces tus niam laus yog nyob pem Xeev Khuam pem, niam laus niam txiv plab nqa. Koj yuav thaum 15 xyoo ces nyob tau, nyob tau 30 xyoo xwb. 30 xyoo, nrog koj nyob 30 xyoo xwb yom. Nyob tau 30 xyoo xwb. Yus niam los tsis nyob ho yus los tau ua lub neej lawv tseem tsis hlub yus thiab yus tseem tso ib pab niag nrog lawv nyob thiab. Kuv hais nej cov me nyuam na, nej cov me nyuam ua neeg nej txhob yuam mus zoo yawg lo lus na, hlob lo lus na. Peb ua neeg nyob, Yog koj tso ub tso no tsis huam ces hnub nyoog nyob tsis ntev na cov muam na. Kev txeeb rau nej na. Tso ub tso no tsis huam no, tso ub tso no tsis huam ces hnub nyoog nyob tsis ntev. Rau qhov tias nej tus niam hlob yau no mas nrog kuv nyob txog rau peb tshaj tsawb ces thawj tshaj ces lawv noj ntoos puav, tshaj thib ob ces tsis noj ib ntoos hlo li na. Tsis huam na, huam li. Puag lim thiab wb yog ua ke li ntawm Nyab Tub nkawd thiab qhov no xwb ces tus txiv dej nyob lub nrab ne yom, puag lim nkawd tso mas ntsooj nyeem ho ib tso ces phom ciaj tau noj. Tsis huam li. Vim no qhov yus cog khoom yus txoj hmoov zoo cas ces yus cog khoom ces yeej zoo li ntawd. Peb ua neeg nyob mas yeej nco ntsoov hlob lo lus na. Yog leej twg cog txawb cog ob tug tsis huam, xyoo tom qab xyoo ntawd ces cov nyab no cog dib no yom, dib zoo tas siab nrho dib tsis txi na zoo ntawd na. Dib zoo tab sis tsis txi kuj muaj teeb meem thiab yom. Tsis txi xwb li os. Nyab lawv cov los kuj tsis txi, kuv cov los kuj tsis txi, tsis tau noj li. Ces ua xyoo tom qab no xyoo 2019 no, tej khoom no yeej qhia rau yus ua ntej lawm yom. Qhov khoom yeej qhia yus ua ntej. Xus tias yus yuav tuag ces yus cog cog no los nws tsis sawv na yom. Tsis sawv ne. Ho tob ntoo ces kav peb xyoos xwb, tob ntoo ces tshawb thawj tag. Ces qhia nej ua neeg, nej nco ntsoov hlob lo lus no mus ua neeg na. Yog leej twg cog ub cog no tsis huam ces tu siab li yom. Tu siab li. Txhob khwv ub khwv no, khwv los yeej tsis nce tes, ho khwv ub khwv no los yeej yus yeej nyob tsis ntev na. Ces xyoo 2012 13 ces kuv yeej npau suav tias nws ua hluas nkauj ces kuv niaj hnub mus zov ces yuav los yuav tsis tau li, yuav tsis laib nws li, kom yuav tsis kam yuav li. Kuv ua npau suav ntsws nkauj txog qhov nws tuag. Koj piav piav seb nim no yawm yij ho ntiab li cas li cas rau koj, koj piav thaum lub hauv paus mas yeej paub tias, yeej tias koj yeej mos mos ab no yom, koj mus yuav nws yeej los los yom. Tab sis mas mus yuav nyob ntev li cas nws ho ntiab koj li cas? Yuav peb tag kis lawv ntiab los yog koj nyob ntev li cas nws mam ntiab koj na? Twb ob tug me nyuam tom qab no mam ntiab. Mam ntiab. Tab sis Nplog ne, nej mus yuav Nplog nej txoj kev yuav me nyuam no nyob lub li lawv ua cas nej noj no? Lawv ua li cas peb noj los? Lawv tu nej cas no? Lawv tu peb txawv txawv no. Thaum koj yug me nyuam poob nthav los tsis pub koj noj qaib, tsis pub koj noj tsi. Lawv noj, lawv cov niag dab tsi, cov dab tsi ua yom, coj los ntses mov txua noj. Qhaub phav. Noj qhaub phav. Koj tsis yog tias qhaub phav li, ntsis muab mov txua coj los rau ntawd ces muab ncho ncho rau ntawd ntses noj ne. Ces tus quaj txawj ho peb tag kis plaub tag kis ntawd los mam li tsis pub koj noj qaib hab. Koj ces yus tsis mob laug, yus tsis yog daim nqaij nplog na. Noj tej yam tsw ntxhiab mus ntawd rau yus cev, nab xab ib ces nyob nruab li. Ntshe nplog coj txawv rau yom. Tom qab ces niam pog hais no ces nws mam li mus yuav qaib los tua noj ne. Ces thiab ua yam kuv nyab lawm, nws muab pob tsawb hau saw, nws muab pob tsawb hau saw ces hais tias thiaj muaj kua mis no yom, ces yus noj ntawd. Muab pob tsawb hau xyaw qaib, hau yam, ces nws muab pob tsawb phua tsuag hau xyaw qaib xwb. Los yog lawv ua ib yam li peb ua, lawv muab kees, kees los, kees ces muab pob tsawb tsoo tsuag ces tej thaum ces lawv muab phua tej nplas tej nplas ces muab tso hauv npua kaub. Tej txiv ntawd tsis hlub koj xwb los yog? Xyov yog tsis yaum tsis hlub los yog hlub tsis paub thiab. Nplog tej lawv tsis paub Hmoob txoj cai thiab. Paub Hmoob txoj cai. Tab sis yus poj niam Hmoob no yus noj phem phem. Xyov yus ob tug me nyuam ntxaib phiv ob zaug yus luag tuag na. Noj nqaij qaib ces noj nqaij qaib ces muaj plab muaj hnyuv xyaw tib si ne. Wb mus txog, mus txog yus mam mus hais rau tias nqaij qaib mas pub noj tus nqaij qaib suav kooj tis tsis pub noj, ko taw tsis pub noj, taub hau tsis pub noj, noj lub cev qaib txhua txhua xwb na. Nej ua no nej phiv qhov no na. Nej hau los hau, tsis muaj nyiaj nws hau ntawd na. Ces nej hau nqaij los hau dawb xwb ces kuj muaj txaus siv me ntsis thiab mas. Yeej muaj txaus noj txaus thiab tab sis mas tej zaum niag nplog ntawd siab phem. Nej txaus mus yuav qaib yuav ub yog no rau koj noj tab sis mas nws tsis yuav xwb los. Siab phem haus dej haus cawv ces. Cov neeg haus dej haus cawv mas los phiv poj niam ces los ntiab poj niam los. Txij ntua thaum kuv khiav pem nyob xeev ne, kuv nrog nws pem nyob xeev Khuam thaum kuv yug kuv ob tug niam ntxhais tag ne, ces wb pem nyob xeev Khuam ces pem nyob tau li ib ob hnub ces rov qab los, wb los coj tsheb loj rov qab mus ne. Ces pem nyob pem tau ntshe kuv tau muaj ib hlis ne nyab yom, ces niag Huam Tooj tuaj tias es kuv me mob mob ne, es kuv lawv coj kuv me pem mus os ne. Ces kuv tias kom wb los saib pem na yom, los saib pem mus os pem no ces nws tsis kam. Ces txij ntua npaj ntawd los ces thiaj ua phem phem rau kuv na, nws tsis xav hlub kuv los. Ces nws ua phem phem rau kuv, nws cem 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 kuv ces kuv tsis pom qab ua cas, kuv tias wb mus saib me lawv xwb es me lawv tsis muaj nyiaj siv thiab es nqa ib qho mus pab lawv no yom. Ces nws tsis kam, hauv Huam Tooj tuaj ces kuv hauv quaj rau kuv ces kuv tias, o, tsis pom qab ua cas li, ntshe kav liam no ces hauv tias kom nqa Tooj nrog niag muam tham ces niag muam tias ib yam nws mus khuj tus muam ua ntej ne yom. Yog koj tseem nrog lawv tham koj tseem muab nyiaj rau niam pog niam tais lawv ces peb tsis yog lus muag no yom. Ces nws hais ntawd rau niam pog thiab niag muam nkawd ces niag muam nkawd cia li, kuv mus hais rau niag muam tias es kuv paub yuav nrog koj tham es koj puas khoom no yom. Ub, tsis yog kuv teeb meem kuv tsis tham no yom. Ntawd yog nej teeb meem nej tham nej no yom. Ces kuv cia li quaj quaj ces kuv los, kuv los nyob nyob ces chim kuv rau kuv phob ces kuv tias phob tsis lab nyiaj los ces yog kuv yuav cas no ces phob tsis nyiaj los kav liam mas ces kuv thiaj nyob ces tom qab ces tias kuv me xiam ne. Ces koj hais kom neb tuaj ces twb yug luag tsis tuaj ho, nws tsis tuaj, nws tsis kam tuaj li, nws cem kuv sim neej ntxub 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 kuv ho. Ces thaum neb tuaj kiag ntawd yog neb ob leeg tuaj los? Tuaj pom koj niam xiam nws puas quaj na? Nws tsis quaj. Vauv Hmoob ces quaj quaj lawm yog? Vauv Nplog tsis quaj li yog? Nws tsis quaj, nws tsis tias no yog yus niam no yus quaj, nws tsis quaj, nws tsis xav. Ces nyob deb ntsia. Hmoob mas yog cov niam tais xiam tsis pub tus poj niam pes xyuas no mas yog khib khib poj niam os Hmoob na. Thaum niam tuag na, nkawd tuaj txog los nws tsis muaj ib txhis nyiaj pab li na. Nws tsis kam muab nws cov nyiaj txhau los, tsis rho nws cov nyiaj pab ib ib xu. Qhov kuv tias tsis yuav los kuv ua siab tsis kam yuav lawm. Yog nws tuaj hais ces kuv yuav tshawb cov lus no tham tib si. Npaj ntawd wb yuav tuaj ntawd. Yeej xav kom zoo tab sis mas nws tsis hais lus zoo rau kuv na yom. Nws tsis hais lus zoo kuv ces nws ua hauj lwm thiab ces kuv hais rau nws tias twb yog lig lig ne ces kuv phob lawv tuaj ces tias neb tsis zoo lawm ces kuv nrog tham tas kuv quaj quaj ces nrog nplog nyob nyob pliag kuv tias wb pem nam tsev yom. Ces nplog yeej tsis kam li. Yog koj tsis pem nam koj niam koj txiv ces pais tsis txhob los lawm no ne yom. Yog koj txawm los ces koj los ces kuv tsis auv koj lawm no ne yom. Ces thaum ntawd kuv ho muaj me nyuam ces kuv thiaj li txiav txim siab los tsis tau no na. Peb hlis. Ces thaum ntawd kuv txiav txim siab tias pais ces muab ntaus pes tsawg ces los kiag xwb no yom. Thaum ntawd yog kuv xav li ntawd ces kuv ua ntawd mas kuv hlub hlub me nyuam thiab ne yom. Ces koj thiaj nyob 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 yug me nyuam tag, nyob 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 ces yug me nyuam tag ces thiaj tsis laib los. Kam Nplog tias yuav naj, yog yus tsis yuav ces cia li ntiab khiav ces cia li zoo li ib tug tsiaj los yog ib tug qhev tuaj, kom nws niam nyob hauv hleb. Nws tus muj cem nws ne, yus niam tais zoo li cas, yus niam tais mob mob cas yus tsum pais pab yus pais xauj ne. Nws tej muj cem nws hais nws, ces xyov yog nws tus muj hais li cas rau nws ne, ces nws thiaj li coj kuv los hnub ntawd. Nws caij nws lub tsheb cav ces wb yuav li lub mam pais pem xeev ne. Ces wb thiaj li caij lub ntawd los ces los txog ces twb tsis tias thaum yuav los hu xov tooj rau lawv kom lawv thab maj ua ntawd na yom, ces wb cia li los wb tsis hu rau lawv ces wb los txog twb tsis pom. Lawv twb muab txiag ntsia tag. Yus niam yug yus ib zaug los thaum hnub ntawd ces yus tsis pom yus niam li yog? Tsis pom li. Pom daim duab xwb yog? Ces nws yeej tsis kam nyob kom txog li peb plaub hnub li hos. Lawv muab kuv niam coj pov tseg tag nrho ces kuv quaj kom nrog kuv nyob ib hnub ntxiv los tsis kam. Wb nyob li ib ob hnub mus tsev, nws yeej tsis kam li, nws yeej tias tseem yuav mus no yom. Ces kuv tias, Cas koj muaj ntawd koj plab nws tseem muaj peb hlis plab, wb coj koj txog xyov koj tsis txog tias koj txhob mus, paub tias nws tsis hlub tseem nyob nyob los tas. Es yus xav tias neej no ces yus sim ua, yus nrog nws ua neej mus ne, xav tias yus twb yuav tau lawv ces yus sib pab yus lub neej mus yog zoo cas los yus sib ua lawv no yom. Ces ua siab muab yus niam yus txiv tso pov tseg rov qab nrog nws mus. Ces wb mus nyob li ob hnub ces nws yeej cem kuv lawm, nws yeej cem kuv ntxub kuv ntiab kuv. Ces kuv tias yog ntxub ntxub thiab ntiab ces sib hais ces nyias mus nyias na yom. Kuv yeej hais tej lus no txhua txhua hnub txhua lub hli nws hais rau kuv ces kuv yeej teb tej ntawd rau nws na. Tsis yuav ces nyias mus nyias tham nyias mus nyias no los nws hais cas? Nws ho teb tias tau koj, koj mus koj ces tag kis sawv ntxov nws nyob tib pob li qub nws xav quav ntsej. Kuv tias muaj nyiaj los ces mus tsev los ces neb tsis quav ntsej, nws yog koj xav pais koj pais koj, koj muaj nyiaj ntau koj pais koj no nws yuav ne. Ces yus tsis pom qab ua cas ces yus thiaj nyob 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 ces kuv tus ntxhais tom yuav muaj li tsib hlis ces kuv muaj ib tug hauv plab twb ob hlis. Ua, ua me nyuam tub ntawd ntag. Ces kuv muaj kuv tub ntawd ces kuv tias kuv tus ntxhais loj zog ces kuv yuav dhia los no, ces kuv yuav tsis pub muaj me nyuam lawm ces rov qab ho muaj niag tub ntawd ces kuv thiaj rov qab nyob yug tus tub ntawd tas. Ces yug tus tub ntawd tas los ces nws yeej coj nws txoj xwm qub ne, nws tsis pom. Kuv tias nws haus dej haus cawv ces lam khwv tau nyiaj muab muab nyiaj rau nws thiab no nyaj nws tiag nyob. Neb tuaj txog lawm, neb ntuas tus muam thiab koj tus ntxhais npaj ntuas kom tsis thiaj rau kuv tsis hais ne. Tab sis tias tuaj nkeeg ub mus no rau wb xwb ces wb tsis hais. Ces kom kuv nyob los kuv nyob tsis tau ne, kuv cas nyob tau lauj, vauv coj no kuv cas nyob tau lauj. Nrog nws nyob ces ib sab khau zoo rau nws tsis yuav rau kuv rau na. Siab phem ntawd thiab. Tsuas yog pais hais niam pog thiab hais niag muam nkawd muab rau yus rau. Muab qub khau los yuav khau tshiab? Muab tej qub. Tsis laib ces khaub ncaws tshiab yog tus txiv yuav. Tsis laib ces khaub ncaws tshiab thiab. Tsis laib li, mus nrog nws nyob tas no tsis muaj khaub ncaws tshiab. Kuv tau hnav ces yog yus pais thov niam pog thiab niag muam muab. Cas tus no tej zaum yog nws tsis tsheej haj xwb. Nplog mas tib tug hlub niam. Peb niag phauj maum yuav nplog ces tus txiv ces hauj lwm hauv vaj hauv tsev ub no ces tus txiv ua tag nrho xwb. Tus txiv hnav khaub hlab, tus poj niam ces hnav zoo nyob zov tab laj nplog. Tej zaum niag no ces nws tsis tau nplog. Tod lawm khau rau zoo nkauj tej yam lwm tej no lwm rau tsis muaj, twb yog khau twb yog tu lawm muab rau yus rau. Hmoob mas txawm yus pom mas tseem cem poj niam, tseem ntaus poj niam thiab tseem ho nim no tsis tshua hlub poj niam os, tab sis mas nplog ces zoo li hlub poj niam. Koj niag txiv nplog ntawd nplog hais lus mas ntxim tseem hluas kawg no ces cas siab phem. Qhov laus nws kuj laus, suav yog lub suab zoo. Nws yeej muab tsis tau ib co khaub ncaws zoo tias pem tab laj los pem qhov twg tias ncaws ces no rau koj yom, tsis muaj khaub ncaws hnav. Muab tsis laib ib qho nyiaj rau tus muam khaws cia li os. Pem tab laj ces nws pais nws ib leeg ho nws tsis xav coj yus li os. Es koj coj me nyuam ntau ris ntawd nws tsis coj koj ntag. Thaum kuv tsis muaj me nyuam nws tsis kam, yus yeej nyob yus hauv tsev, nws pais nws ib leeg los ces kuv tias yog koj tsis yuav dab tsi rau kuv li, nyob koj yeej tsis au li no rau yus ne. Yus tsis yog tus khwv nyiaj ces yus tsis pom qab hais tias mloog lus kawg nkaus. Tej mloog lus kawg mas yom. Yog yus mas ntshe thiab hais tias mas phauj mus yuav thaum phauj mos dhau es phauj tsis paub tus txiv hlub thiab. Tsis mas yus txoj kev yuav txiv hluas no rau yus lub neej yuam kev tau deb tshaj plaws. Ces nws yeej ua li ntawd txoj xwm qub ces niag dab laug pem nyob los nws coj li ntawd hais tias yus dab laug tub sab mus ua no na. Kawg tias xyoo 2022 no kuv pais, kuv pais txog kuv nyob tau peb hnub, thawj npaj kuv nyob tau rau, thawj npaj nyob tau cuaj hnub, npaj tom qab nyob tau rau hnub ces hnub kuv yuav los, hmo kuv yuav los tsev ces nws xam maj tsis pom cas kuv tub sab khoom no yom, xam maj tuaj pw saum, tawm los pw nraum taub hau tsheb nraum no, yeej tsis pw hauv tsev yog. Tawm pw saum taub tsheb soj thiab koj puas nyiag khoom thiab yog? Kuv paub npaum no, tib tag nplooj npaum no los kuv tias los los xij tawm tuaj los yeej hais kom pov khawv ntag no, es nws tsis kam tuaj xwb. Tiag tiag mas yus mus txog mas nws cem yus zoo ho yuav los mas lawv yeej npaj, npaj nyiaj rau yus, nws tsis nyiaj na yom, iab xoom rau yus, ho yeej npaj qaib ntim su tej no mas txawm tsis muaj qaib ntim su los yeej npaj ua me ntsis nyiaj li ob peb xoom rau yus coj los yuav noj taug kev li tsheb tej os. Koj yau ne. Thaum npaj ces wb nyob tus tuaj hnub nyob muaj tau peb xeem. Peb xeem npaj tom qab ces muaj tau ib xeem. Ua kev roj los tsev. Tsis xav kom lub neej zoo li no, ces nws hais tias, ua tiag, nej tsis tuaj, tuaj sib hais kom pom khawv. Tab sis Hmoob tsis paub nrog nrog tham tiag. Tsis tuaj los haj yam zoo. Yus ho muaj cov coj thiab mas. Phauj Maum, yus txiv qhov twg? Yus Hmoob Hawj pem xeem Xaj. Koj tus hlob koj me os. Tus hlob hlob tshaj plaws. Tus nrab thiab tus hlob kiag tus tub, tus tub yim hli ces tus tub yug los ces tus tub chiam lawm xwb os. Ces tus niam laus yog tsis tus thib ob thiab. Tej no tseem nyob pem os? Tseem nyob. Tiam sis mas nws tsis zoo nkauj li kom nws yog. Khwv khwv ne, nkawd khwv khwv heev nkawd na. Hmoob dab tsi, yog Hmoob dab tsi? Yog Hmoob Hawj. Nkawd ob leeg rau rau siab khwv nkawd txom txom nyem thiab nkawd rau siab khwv nkawd twb muaj vaj muaj tsev zoo nyob tag. Muaj vaj muaj tsev, muaj vaj muaj tsev zoo nyob. Muaj tsheb, muaj no siv. Li ntawd kuv ces hem tab txog no. Li ntawd mam sib ntsib dua na.